Počkaj, však dole gate, ne? Ale najprv Čo najprv, ty koko, najprv dole gate. Dávaj, hej. Tak? A daj tam! Ale to vidí, pališ! A kde to má ten kolo? Kde to má kolo? Daj to tam, zapal to. Počkaj, on nemá knop, by si nerozbalili knop. Druhá strana, ty koko. Ja to nebude zapalovať. Už idem. Počkaj, už je to. Kľud, ukloníme sa. Opri sa o mňa. Dobre, a natoč to. A poď sem, ty dávaj! To sú celé. Držaj. Čo ty? Daj si to do prvo, počkaj. Oh shit. Yo shit. Kubi, máš to pre teba Takže, dobrý večer. Rozchod.